изучаем, на прогулке изучаем. Время зря мы не теряем, мы башкирский изучаем. Алиф-Бей нас занимает, развивает. Алиф-Бей сердца соединяет. Бысейка, брось болванку. Бысейка. Иптәштәр, тапшырыуҙы башларға ваҡыт. Атаһы ваҡыт. Ваҡыт это время. Исәнмегеҙ. Хәйерле сәғәттә. Сәғәттә. Хәйерле сәғәттә, значит, в добрый час. Ну тогда хәйерле сәғәттә башлайбыҙ. Ата, шапыңда инде. Шулай, кыҙым. Ну вот и все. Ой. Или почти все. Ты не расстраивайся, Ата, ведь старый уж был. Помнишь, я его подарила, когда еще мы с тобой учились в университете. Чтоб ты не опаздывал на лекции. Поэтому и жалко часы. Ну ничего, мы будем использовать его как наглядное условие. Был сәғәт. Был сәғәт. Часы. Сәғәттең телдәре. Стрелки часов. Бәләкәсе сәғәтте күрһәтә. Ҙуры минутты. Повторяйте. Вместе с нами. Был сәғәт. Был сәғәт. Был сәғәт. Часы. Сәғәттең телдәре. Сәғәттең телдәре. Стрелки часов. Бәләкәсе сәғәтте күрһәтә. Бәләкәсе сәғәтте күрһәтә. Ҙуры минутты. Ҙуры минутты. Әле сәғәт нисә, Данис? Әле сәғәт нисә? 9. 9 часов. А теперь проверим. Был сәғәт. Был сәғәт. Часы. Сәғәттең телдәре. Стрелки часов. Бәләкәсе сәғәтте күрһәтә. Ҙуры минутты. Әле сәғәт нисә, Данис? 9. 9 часов. Дөрөҫ. Мәхәббәт һин минән һора. Йәне? Тиҙ генә. Йәне? Сәғәт нисә? Күрһәт. 6 ярты. Половина 6. Ә сәңгелдәк ҡасан башлана? Я отвечу. Сәңгелдәк касынг. Когда? Когда начинается сәңгелдәк? Әйе. Сәңгелдәк 9-нчы йырлыны башлана. Яртыла башлана. Яртыла башлана. Әйе. Сәңгелдәк начинается в половине 9. Дөрөҫмө, улым? Әйе, дөрөҫ, атай. Данис, тәүлектә нисә сәғәт, улым? В сутках сколько часов? Тәүлектә 24 сәғәт. Дөрөҫ. Ә мәктәпкә һин ҡасан бараһың? Когда ты идешь в школу? Иртәнге 9-нчы яртыла. 8:30 утра. Иртән, утро. Ә мин кеше эшкә Эшкә? иртән барам, а вечером кайтам. Кис ҡайтам. Кис кайтам. Мин эшкә иртән барам, а кис кайтам. Кстати, сразу хотел спросить, а как будет на башкирском языке день, неделя, месяц и год? Хотя год я знаю, год будет йыл. Дөрөҫ. День, көн, неделя, одна, месяц, ай, год, йыл. Повторяйте. Вместе с нами. День, көн, Көн. неделя, одна, Аҙна. Месяц, ай, Ай. год, йыл. Йыл. А теперь проверим. День, көн, неделя, одна, месяц, ай, год, йыл. Мин һине 18 йыл, 5 ай, 3 аҙна, көн, 6 көн эҙләнем, ҡәҙерлем. Атай, мин шәп эҙләйем бит. Раз так, мой дорогой, я хочу сообщить
Может, не стоит? Стоит, стоит. Временных форм глагола в башкирском языке очень много. Но я познакомлю вас с самой простой из них. Давай для примера возьмем мой любимый глагол. Яратам. Яратам. Уткен заман, прошедшее время. Яраттам. Яраттам. Эдеги бергелеп. Яраттам. Настоящее время. Хадерги заман. Яратам. Яратам. Будущее время. Килесек заман. Яратасакмын. Яратасакмын. Мгм. Повторяйте вместе с нами. Яраттым. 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 Эдеги бергелеп. Яраттым. Настоящее время. Хадерги заман. Яратам. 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 Будущее время. Килесек заман. Яратасакмын. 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 Мгм. А теперь проверим. Уткен заман, прошедшее время. Яраттым. Яраттым. Эдеги бергелеп. Яраттым. Настоящее время. Хадерги заман. Яратам. Яратам. Будущее время. Килесек заман. Яратасакмын. Яратасакмын. Мгм. Эзленем, эзлеем, эзлесакмын. Дырыт. Таптым. Ты нашел. Табаһын. Бергелешіп едеги. Табасақтар. Табасақтар. Бергелеп. Табасақтар. Шымығын, мен немақ қоям. Нендей? Бір қарттың 12 ұлы бар. Өсәүһе уның һоры көпе кие. Үсәуһі яшыл күлдәк кие. Өсәүһе һары сәкмән кие. Үсіһі ақ тун кие. Ағай, бұл Гүлшаттың құрсақтары бейін. Мин белем, я знаю. Унике ул, унике ай. Хороб кепелле – это весна. Я. Яз, весна. Яйшель кульдекле – это лето. Ей. Ей, лето. Хары секменле, Ие. хары секменле – это осень. Күз. Күз. Актунлы – зима, кыш. Мгм. Повторяйте вместе с нами. Унике ул, унике ай. 12 ай. Хороб кепелле – это весна. Я. Яз, весна. Яв. Яйшель кульдекле – это лето. Ей. Ей, лето. Яй. Хары секменле, Ие. хары секменле – это осень. Күз. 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 Актунлы – зима, кыш. Кыш. Мгм. А теперь проверим. Унике ул, унике ай. Хороб кепелле – это весна. Я. Яз, весна. Яйшель кульдекле – это лето. Ей. Ей, лето. Хары секменле, Ие. хары секменле – это осень. Күз. Күз. Актунлы – зима, кыш. Мгм. Дұрыс атай. Гүлшаттың құрсақтары емес. Ха-ха-ха. Дани. Ну вот. Да не сол. Ниңә үпкәләттең? Гүзәл. Кыдым. Читтем, гүлжей болған ерге кет. Мұнда мені бір кімде яратмай. Кыдым, һине мин яратам, атайың ярата, Данис ағайың да ярата. Дәнис ағай мені яратмай. Ул менен күлә. Шаяртағына бит ул гүзәл. Бына һин киткәс, Данис ағай бик нык итеп торып кайгырасак. Ысынмы? Ысын? Һин гел яй булган ергә китәм дин. Ә үҙең бит санала шуырга яратаң гүзәл. Яратам шул. Шулай булгас, кал, кыдым. Бездә Башкортстанда иң шәбе яз да, яй да, көз дә, кыш та була. Ярай, калам. Яра. Ну, как у вас дела? Безнең хәлдер һәйбәт. Тапшыруды дәвам итәргә мөмкин. У нас все отлично. Можно продолжить занятие. Игорь. Ну, давайте продолжим.
покажем нашим зрителям разные времена года. А вы расскажете о них? Башкортсамы? Әлбиттә башкортса. Времена года ел мизгелдәре. Был кыш мезгеле, кар күп яуган, буран булган, көндәр халкым тора, тургай üşüгән. Ә был яз, мин яраткан яз. Яз килде, тәзрәне астылар, тып итә, эре тамсылар. Эй кызымдым, ә был яй, мин яйды яратам. Ягымлы нурга иркәләп, һандугастар хайрайдар. Яй килде дип шатланалар, кызлар менән малайдар. Күз, алтын күз. Япрактар һаргайган, ямгыр ява, басылда иген өлгөргән. Ятай һөйлә рассказывай. Неме хакында? О чем? Вакыт тормыш хакында. Тормыш хакында. Әйе. Бүген, сегодня, иртәгә, завтра, кисә, вчера. Рәхмәт. Бүген көн аяз. Йылы булды. Эшем беткәс кызымды баксанан алдым. Атай, сәгать нисә? 6 ярты кызым. Эшең шулай иртә беттеме? Әйе, ерте бітті шул. Әсәй, нисәлә кайта? Етеле кызым, етеле. Атай, мин дә өйгә кияүгә сыгам. Нисек? Нигә улай капыл, кызым? Касында булһа сыгалар бит. Туйга әзерлән, әсәке. Готовься к свадьбе, мама. Атаһы, до лета время есть еще. Яйгә тиклем вакыт бар әле. Әйткәндәй, безгә хушлашырга вакыт. Нече минут калды? 2 минут. Успеем. Хәзерге заман. Настоящее время. Мин күрәм. Я вижу. Хин күрәһең. Ты видишь. Ул күрә. Он видит. Без күрәбез. Мы видим. Һез күрәһегез. Вы видите. Улар күрәләр. Они видят. Үткән заман. Прошедшее время. Мин күрдем. Я видел. Хин күрдең. Ты видел. Ул күрде. Он видел. Без күрдек. Мы видели. Һез күрдегез. Вы видели. Улар күрделәр. Они видели. Киләсәк заман. Будущее время. Мин күрермен. Я увижу. Хин күрерһең. Ты увидишь. Ул күрер. Он увидит. Без күрербез. Мы увидим. Һез күрерһегез. Вы увидите. Улар күрерҙәр. Они увидят. Әйдәгез бергәләп. Үткән заман. Мин башкорт телен өйрәндем, Өйрәнәм. өйрәнәсәкмен. Һау булыгыз. Исән булыгыз. Иртәгә күрешкәнгә тиклем. Мы с друзьями не скучаем, на прогулке изучаем время.